ye ẹvbo okhuo, wa gualọ khian, wa gu ẹdun o. Mianmian, obọ ne a ya kosu nọ ya vba, obọ. Obọ ne a ya kosu nọ ya vba, obọ. Wa wẹ Emmanuel, ọ ghi Emmanuel, obọ vbọ ye, obọ ne a ya kosu nọ ya vba. Peter! Obọ. Lare. Wọn mu sẹ wa yo egbe ne u suẹn vbe. I te ko ere. Make sure wẹ anybody ne ọ la owa na, eh? Unu gu ne ya la owa, unu gu ne ya ladian. Take note. Ẹro ha wa mwẹ. No wahala. Kò sí ká wọn nínú sáré wẹ, ìwọ na football, stadium. Ana mu ni khu la owa anyhow. Ne ọ khua ni vbe vbo, ne ọ fọfua, ne ọ khua ni vbe vbo. Irẹn vbe gie ọnii la owa. Wa iwinna wẹ zẹ. Ẹ ko dey take me to the area, wa kota ye gate, wa gie iran la owa. A miẹn wẹ madam give order nẹ wẹ ne iran ghẹ la owa na. Madam, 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 madam. Oyin. Ha! What are you? Ẹgbọn wẹ. First me all clean. Madam, ọmọ ne ọ miẹn aro na, ọ gha aro na ma. Get me. Wọ́n ní wọ́n ní ya de Mary Kay no khian na. Madam, ọmọ ne ọ miẹn makeup na, ọ wẹ ku ye wẹ ya kẹkẹ pancake na ya o. Gu mwẹ ban nọ kua vbọ. Wọ́n náà kò ló take me ní ya Mary Kay feel face na sin. E clean face, o khian. Eh? Ya i palọ, table ya fẹ fọn ni dust. Wọ́n khian. Eh? Wọ́n khian o mẹ. Madam, ẹ gue o, wọ́n clean na mẹ khian, no riri gbi wọ́n mẹ clean. Mi wuna ni bi yo be. E gie bu sẹ vbene a na, ipa do bẹghe ne a gha ru ti ni, ọ wa ru do ku na. Okhuo ne nọ khian gold wẹ kue na. I miẹn ọẹn, uwẹ ne ọ tama mẹ. E gold ne imẹ dẹ vbe last month vbe 40,000. Ọ khian tama mẹ, rhunmwuda wẹ I gba fa khian sa, ọ wẹ 65,000. I ma dẹ o. A feel igho kua. Nọ mwẹ. Igho a gha gue wẹ rhie wa rre ku ya dẹ. I rhie dodo gbe ogie. Ayi. Vbọ ne a vbe khin? Uwẹ ghi gha hẹn mwẹ, I ta ma wẹ. Ọ rhie mẹ gualọ wẹ a die owa. Ọmọ sẹ mu kpẹ ma gba ye school. I na wẹ ne I ya gualọ ẹmwẹ, mẹ ghi sẹ. Erhẹn ba vbe owa ni. Erhẹn ba. Ọna i gu mwẹ ghe dian, ọna i gu mwẹ ghe dian. Ne okpia vbe la, ii, vbe ọ sunu, ọna ma gu mwẹ guan. Ibuẹ nọ, ọ ma gu mwẹ guan. Ne okpia wa, owa gha mu okpia wẹ mẹ nọ rrie. Owa miẹn, owa miẹn. Vbe ọ khin? Keke iran na do tama mwẹ wẹ, okpia ne ọvbokhan rhie gie ya tama wẹ ghe godfather ghi rẹn. Ọ na gha ma friend wẹ. Ọgbọgbọ gbunu. I mẹ hẹ ẹgbọn na dẹ. Iran mwẹ sua gha ghe drama do. Iran wẹ na wu na, ẹ sunu, ẹ sunu, ọ wa sunu. Wẹ isi ọna yọ egbe. Mẹ ọ sẹrriọ ni wo okhuo na kha na. E meeting ra yi. Ẹ ma ta. E meeting ni, ọ si ẹre egbe, okue baba ẹgbẹ. Ọ si ẹre egbe, a khian yi ku too much. E meeting ọ si ẹre egbe, ne ọ rhia, ọ rhia nẹ, iye mwẹ, 1970. Ọ ke do meeting vbe Ẹdo. Iye ne ọ wa wu, iye ne ọ bi iye mwẹ. Ivbi meeting, iran na gbe aro. Iran na rẹn ye egbe. Ena mẹ da sẹ vbe ẹdẹ nẹdẹrriọ, iran na gbe aro wẹ. Ẹdo kha wẹ, Ẹdo sere, a ye ọmwa khẹ. Ena ẹdẹ, a na mwẹ obọ mwẹ wẹ. Ẹ vbe meeting ọ si ẹre egbe, mẹ vbe rre meeting, ne ọ ma vbe owa, ọ ma vbe church. Wa sọ ni rae. Emwa ni khui. Vbọzẹ ne a na miẹn ghi rẹn mu Jesu? Okhuo ne ọ wọdọ, ọ mwẹ ma friend. Ọ rhie wa gba wa ẹwa. Okhuo kokhuo ne ọ dan wẹ da vbe iye mwẹ, Holy Ghost fire. Iran wa, ọ sẹ ne iran. Very sorry. Come. Ẹ si ma mwẹ ẹghẹ ne I ra wo. Wẹ ma vbe họn yi. Ẹdẹ wẹ na ya oyi ọmọ igbinna, yọ ka fi ubi. Wẹ ne imẹ wa ya oyi wẹ imẹ a miẹn iyobọ vbe egbe ẹre, wẹ ye khue mu mẹ. A vbe miẹn GSM kẹkan, hello, yahoo yahoo wẹ, Harrison, vbe ọ ye, I ma vbe miẹn obọ vbe erha mwẹ wu. Mẹ ma understand. Iwinna ni ma ru vbe ko dọ. Mẹ ma emwi ne ọ ghi sunu da customer. A i ghi miẹn avbe client. Iran ghi rre. Iran i wo lua. Mẹ nian. Mama, Ẹdo wa miẹn emwi ne a ma he ẹse, ne a ma he yeye, a miẹn. Ima ghi ko bere ima ghi wa ya re erha mwẹ. Vbene ima ọtẹn mwẹ ya rrie evbare, a wa kpa ghi nẹ. Te erha mwẹ ghi rẹn a wu. Dede kue ne ima zẹ igho ne otọ, zẹ igho ne ukhunmwu. Hospital ọkpa ima ma mu lele. The test ọkpa ima mu ne erha mwẹ. Ya sẹ egbe test ya ayọ, ọ ghi san. Ọ gha sẹ na kẹkan te ima wẹ ya. Vbe ima koko obọ ne ọ ka sẹ, ọ ye kha na. Obọ na ye wa ya he erha mwẹ yan, obọ ima ghi sunu sẹ, emwi rẹn ye nọ wa do fe kolo. Ibi ya wa ba ni mẹ, vbene wa ta na. Ẹmwata. Ne te igho wa gu mwẹ na. Ya te wa rhie unu vbe ta na. Ẹo, abiọsọ ni gie ma yan wẹ igho ni mwẹ yan. Igho rrọọ a. Ya sẹ egbe hotel ni mẹ stay ye vbe Eko. Osanobua ma rẹn vbene imẹ ya sa yọ ẹre. Igho rrọọ. Abiọsọ a ya. Ẹ ọkpa gu mwẹ ye. Ọ ma. Wẹ do wẹ emwi ne ọ ma mwẹ. Ọ ya wẹ si. Vbene ne ẹvbo mwẹ igho ne a rhie nuẹn nian. A i vbe la ogha ni miẹn wẹ kun kherhe, a wi gba vbe sẹtin yo. Ẹ wẹ ta wẹ unu na. Ewu ne mẹ rhie evbare. Wẹ ne ya de oke na lobode. Oke na lobode ne u na de, eh? I de wẹ ne wa vbe ya fi nọ. Wẹ ne ima na fi nọ vbe ikuerha. Wẹ ọnii igho ne iran sa ye emwi ne imẹ ya rinmwian wẹ na. Gia la gha. Wa khian ọdọ. Mẹ gu ọmwa mwẹ egbe mwẹ. Ọ ma vbe ghẹ vbe lele uẹ la owa, ọtẹn rhie a dọlọ lele uẹ la owa. Abi? Ọ wa ma vberriọ ni zẹ. Sokpan ọkpẹ khian ru free. Ọtuẹn, ọ gha sa. Ọtuẹn gha sa yọ. A zẹ erha mwẹ ne ọ vbe wa vberriọ vbe do gha sa yọ. Gia la gha. Usa uzu ọ gha gbọn, iran biẹ ọre. Deghẹ ne emwi tọlọ wẹ, wẹ gualọ wa mu gie ne unu rhie igho mwẹ. Nene igba wẹ mu gie ọmwa vbene ọ mu, ne ọ wẹ ne ọ rhie igho ne ọ rhie. Vbe mu nuẹn vbe ọghọ ẹre. A zẹ. Ẹwe, ẹwe agbozo egbe ne u dan. Ẹwe ne u de tie ẹkpo gbẹ gbogbo. Samuyi na wa. Tẹdẹ ne na kpa, ẹmwẹ ne I ya tama wẹ, a mu sẹ khian nẹ. Rhunmwuda wẹ ọ kha kha, u ke kue ikhuo yọ ẹre, u dọlegbe sẹtin mu ẹmwẹ mwẹ. Isẹ. Nene, kọ obọ khian. Joy. Ẹmwẹ rhọkpa ẹ. Joy. Sa. Nọ wẹ prepare ọkpan de kẹ na khẹ. Ẹ o, ẹ wẹ, mẹ nọ, ẹ. Joy, mẹ. Osa ni gari ẹ. Nẹ mẹ la ọ, ẹ mẹ mẹ. Ẹ o, I agree. You are my darling wife. Ẹ ghe eva wa tota, ẹ ko tota. Ẹ, tota. Unu wa ni. Wa ko gbo vbe nu wa rio ẹ. Ẹ o, ẹ o, nẹ mẹ la ọ. Ẹ, ọna pa. Ẹ, evbare khian ye. Joy, vbene u ma na rri evbare na, ọ si ẹre. Ẹ, Jimmy, Joy. Sir. You want to rule my destiny? Joy, wa ya vbe ghe mumu? Huh? Ẹ mẹ la ọ, ẹ mẹ oghọghọ ne oghọghọ. Joy, I rhie igho nuẹn. Rhie mẹ. I no dey try. You dey try. U ma na rriọ, I will call your father. Nẹ mẹ la ọ. Ya ta mẹ la, ẹ o, ma ye egbe ladian. Ah, ma ye egbe la. Wẹ. Awa. Ẹ ma wẹ. Igunne, igunne. Huh? Wẹ. Igunne. La ta mẹ ra mẹ la ọ. Ije, je ti mẹ do wa ọban o. Ije wa fo. Ida vbe miẹn okhuo dan, u kpa. I will call your father. Joy, father, father, kẹ ni mẹ. Ẹ o. Udu a control mẹ. Ẹ, ẹ. Ó yà wá fi hàn sùọ. Ẹ o. Mumu, Poppy. Di. Ẹ o. Otu ni o ma ṣe ṣe na kí na salo fún ẹ, ọmọ mi ya mi tún gbé mi yàrá o. Ìwà fo, ìfo. Ehere sun, na yo bọ wa si, na yo bọ wa si, ẹrọ bun sẹ. Ma ghe mu wọ na wa ghọghọ te. Ma ma nu mu different different guests la wa na wọn. De unu hot wẹ. Na mu nu different different guests rre. Ne u mu rre vbe owiẹ, ọ khian mu rre vbe ota. Eh? A ma mẹ feelings. Ọfona. Mẹ hot wẹ wẹ ta. Ne uwẹ wi mẹ, wẹ ma ghi sa gie mẹ lo. I ya hot wẹ hẹ. Na viẹ ye uwu ekhọe, wẹ bẹghe mu okhuo rre wẹ a viẹ. Ma eha rrie evbare vbe dining table, then wa zẹ egbe ne u ya kọn rhie miẹn owo ye egbe nọ. Mẹ a mina sẹ wọn. Wẹ bẹghe olọkọ mwẹ ho mwẹ a yi so rre, ọ ko mwẹ so krọkrọ. Ah. Then wa wẹ, wa ghe faint ye dining table ni. Ghẹ mama na suẹn, wa ghẹ mama suẹn. Igho ne ọtẹn mwẹ lo, mẹ wẹ, ẹ sẹtin wa winna yọ. Osanobua khian vbe gu vbe judge mwẹ wẹ, emwi ne ọtẹn mwẹ ma tin fo, mẹ ọ ghi help ẹre. Ẹ sẹ da mẹ, wẹ ya ye ukpa kọn rhie miẹn owo ye ọtẹn mwẹ nọ. And wẹ rhie ya kọn rhie miẹn owo nọ, ne na hian mwẹ viọ evbare ni vbiẹ ya rhie otọ. Short thing ne u mu khian ni. Nodẹ, inu ẹgọ etu. Ọtẹn mwẹ ghe news vbe parlour, wa do si ẹe la, wa, kitikiti. Wa sa kpokpo gie vbe owa, mẹ a mina sẹ wọn vbe parlour. Ọna du wẹ, te ọvbokhan tuẹn khin na. Ẹhẹn, wan wan na. Ọ si ẹe. U ma ọghọ tuẹn ghe aba wẹ ni. Ẹnu mẹ ya miẹn egbe. Ma love ẹ na. Ma love ẹ. A so wo wa koko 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 koko. Ma love ẹ. Dẹghe wẹ ẹmwẹ ne ọ lọghọ, ma te rẹn ọvbokhan tuẹn khin. Ma ta gele nọ. Ọvbokhan tẹn mwẹ indeed. Dia ru ẹmwẹ ne ọ lọghọ wẹ, u ma rẹn ovbi ọmọ ruẹ mẹ. Ẹmwẹ ya gbe mwẹ. Ẹmwẹ na vbe gẹsi ni rọ hot me, ma like me. Wa ho ni mu okhuo rre, mẹ a rọ gha van, iran rọ gha so. Ọ ma rre owa ni, ma rre owa. Okhuo vbe ni khian? Ahian, ni ma. I airport mwẹ ne ọ ma dinmwi ni. Okhuo to gbe uku na, u ma rẹn. Ovbi ọmọ vbe gu uku da. Wẹ mẹ ma mẹ o. Tọ nọ ye vbe a tie ne u ya mu ye owa. Ọ ye utara wẹ ọvbokhan. Ọ ye ẹwu ọvbokhan. E singlet, ọ ye na e singlet ọmọ ne ọ do kie han. Then ọ wa sira mẹ, ọ rhie okhuo ne ọ wan ye owa. Deghẹ ọ vbe ẹmwẹ ne ọ ya wẹ khian, ma ghe ọvbokhan tuẹn khin. Mẹ wa ghe uwẹ. Ẹdẹrriọ, ọ hiọ iyoko wa, a hiọ wa ye uviẹn ladian, mẹ ghe ọvbokhan. Mẹ na kuria te. Ọni ọdafẹn wẹ na. Ovbi ọkha na. Ovbi iye mwẹ na. Ovbi iye mwẹ na, ẹgbẹ mwẹ, ẹgbẹ mwẹ a khian, a khian. Rere ọgbe. Ọvbokhan tuẹn ya ku na. Ọ vbe lọghọ ovbi ọmọ, a lele ọvbokhan tuẹn ọdafẹn, ọvbokhan tuẹn. A khian. Saka gbe. Hey! Agbọn na wa rhie asẹ vbenian na wa nẹ. Iye! Agbọn wa rhie asẹ vbenian na miẹn wẹ ọ te va ikoko sa mẹ ye uha kpa. Iye! Wẹ ya lele rre? Erha mwẹ na. Iye mwẹ, a wa mwẹ ni. Ah, Joy, ne erha uwẹ vbe iye uwẹ vbe ọdafẹn uwẹ na wa lele uwẹ gha die emwa na na. I yayi ighẹ emwi rhọkpa. I ya te wa vbe nọ ban. Anyway, I yayi wẹ emwi rhọkpa. My brother, ọvbokhan ye mwẹ. Mẹ? Yes. Ẹ i mẹ ma kpa ma eva o. Shi. Kọ tẹn mwẹ. Ẹdo wẹ ọmwa ne ọ khian tẹ mwẹ, ẹ ohan mu. Ohan mu ẹmwẹ na khian ta. Ghẹ ghe giẹ, ovbi mwẹ nọ. I rhie ẹre gu ẹzẹ vbe ọvbokhan ne ukpogieva. Yẹyẹ o. Ugbẹn vbe a miẹn nian wẹ okpia ne imẹ ya ẹre na, ọdafẹn ọnrẹn, ọ wẹ ghi mwẹ emwi ne ọ ghi gie irẹn ya ru nian. Erha wa ta ẹzẹ. Ẹre na wẹ ne I rhie ẹre gu ẹzẹ vbe ọvbokhan ne ukpogieva. Ọdafẹn mẹ, ọdafẹn mẹ te vbe rhie Joy ye owa. Oghota, emwa wa guae. Vbene u na wu khian khuẹ vbe owa ọdọ na, ọ dee, ọ do gu wẹ ọmọ wo. I ma vbe je vbe te vbe ọmọ ọdọ ọkpa. Ya, embarrassment na hin na. Uwa wa embarrass mwẹ na. Ghe, hello there. Una unu play vbe na ghi innocent na. Ẹ wo rhie Joy, ọvbokhan mẹ. A rhie odẹ ọbo ne ọ winna nẹ, ọbo ne ọ khun nuẹn ne u ya mu ọdafẹn rhia guẹzẹguẹzẹ. Ọ ma mu uwẹ na rhie ọvbokhan mẹ, ne ọ ya ru ẹbo na mu imẹ rhia. Mister Man, that should be an insult to me. Vbe owa mwẹ? Who cares? Ọvbokhan mwẹ ma ye ebo mu mwẹ rhia. Mẹ khọ ọmwa na ye ebo mu rhia. Eni wa ye na. Ọ ma ye ebo mu wẹ rhia. At all. Hey! Danmwehọ. Ọ gha sẹ ẹghẹ na owẹ eveva khian ya rran nẹ banbanna. U gha rẹn, a deghẹ te ọ ye ebo mu wẹ rhia, odẹ ọ ma ya mu wẹ rhia. U họn, banbanna na wẹ i danmwehọ ta. Joy, gu ẹe guan. Vbe Joy khian ta ẹre? Usodin wa ma bilo yi. Joy, ẹ tu khian guan. Igi mẹ guan. Joy, ọmọ, te ẹmwẹ ne u ta. Ẹ ghi guan. Emitin ọkpa ma vbe gba ye. Ẹhẹn. Emitin ni ma vbe gba ye ni. Ẹghẹ ya ma ya du ukpọn gbọn vbọ. Ẹhẹn, Joy, and so? Ọ i vbe sa sẹ ọkpa vbe ẹdẹrriọ, ya gbe ima na wẹ ne ima vbe du ukpọn ikọ mwẹ ku ne ima rrie. Ẹ i na khama owa mwẹ, owa mwẹ ma miẹn igho rhie mẹ vbe ẹghẹ ni rhunmwuda wẹ ọ mwẹ emwi eso ne ọ vbe a lu igho yi. Listen, ẹ te ima miẹn igho rhie nuẹn, rhunmwuda uwa tuagbe. Ẹmwẹ ne uwa ta ta, a do mu mwẹ gbe otọ mwa. Wẹ miẹn okan orhuan mwẹ. A ru ẹre wa rran ye emwi na, wa biẹ wa rran otọ a dee. Opu, vbe ka, I khama, I vbe khama iruẹ. A ovbi ẹmwẹ ne ọ gbo yi. Guan. So, I na khama oghọghọ. I na wa wa mwẹ ma miẹn igho rhie mẹ ne I ya du ukpọn. Ọ na wẹ ne irẹn worry. Ọ wẹ ọmọ odẹ ọbọ ọkpa ne irẹn yo. Joy! Wẹ gi mẹ guan. Hey. Ọmọ odẹ obọ ọkpa ne irẹn vbe yo, iran vbe rhie mwẹ a khian. Ọbo ni gha ru emwi mẹ nẹ, ẹmwẹ ne I rhirhi tama owa mwẹ, ọ khian I gha mu sẹ. Igho ne I rhirhi nọ ẹre, ọ khian mu mẹ. I ghe rhie irẹn vbe lu ẹre na, ọ gu irẹn vbe owa. Oyọn vbe ne u ye họn. Ọni mẹ. Ne uwa gba werriẹ aro dia ovbi ẹre. Ejo, oghọ gha gbuẹ. Ọni, wẹ rẹn ne Joy ta na? Nẹ vbe yọn. Te Joy zẹ ba mwẹ, oghe Joy ta. Ẹhẹn. Joy, ọmwa ne uwẹ wẹ ẹse na, ọ khian khin izigha iguẹ ye ẹgbo. Ughori wẹ to oghe. Te uwa rẹn nian, ọvbokhan mwẹ ma ye ọghe ọbo. Imagine mwẹ. Ọ ma ye emwi rhọkpa ya ru mwẹ. Ọvbokhan mwẹ to oghe. Vbe ẹmwata? Yes, enọ wa ta ẹre ni, erriọ ye. Ọ gele lele nuẹn, uwẹ ẹko na wa vuọn. Iye ni etian iran bibi odẹ, ẹ ma na ya te rrie. Uwa bibi odẹ. Ọ tama mwẹ sẹ vberriọ, ighẹ ẹbo ne irẹn lo na ọdafẹn irẹn ototọ bed irẹn mu ẹn yi. Levba sẹ evba, ọbo wẹ ne irẹn gie ọdafẹn irẹn vbe miẹn ọẹn. Ọni, e Joy ma wẹ ne ọ rhie rhie ye ọghe ọbo, te iran ibi sẹ odẹ. Joy, check the next house. Ghẹ eni sẹ ghẹ mẹ ka danmwẹ ehia nẹ. Ghẹ I wẹ ne I ka danmwẹ ẹmwẹ ne a wa khian guan ye ẹmwẹ na ne ọ rre otọ na nẹ. Vbe ugbẹn vbe a ghi miẹn nian wẹ ọzuọ ne ọ ma bule ne ọ ma ẹmwẹ ya ta, I ra wẹ ne ọ rrọọ mwẹ orhiọn. Ohan ma mu uwẹ, wẹ na wẹ erha ẹ obibi odẹ ghẹ mẹ. Epa, I tie ẹbọ ne erha mwẹ. Ẹ tie ẹbọ ne erha mwẹ. Epa, gọe, wa tie ẹbọ ne ọvbokhan mwẹ. Wa miẹn te wa tie ẹbọ ne erha mwẹ. Vbọgọ ọvbokhan mwẹ. A da wọn tie ẹbọ nẹ. Wọn, I wa wẹ mwẹ ọvbokhan mwẹ, ena wẹ mwẹ okhuo. Hi Osa mwẹ, ẹbọ wa mu uwẹ rhia guẹzẹguẹzẹ vbenian na. Okpia ukhin, I gele bẹghe ẹre nẹ nian wẹ ọ lovbiẹ ukodo nuẹn nẹ. A wẹ ọ ma lovbiẹ ukodo nuẹn, wẹ ghẹ a guan vbene u guan na, wẹ ghẹ a guan vbe ọzuọ. Epa, I tie ẹmwẹ ni o. Wa gu ẹguan vberriọ, a tama ruẹn wẹ ọsẹ ọkpikẹ ikhin, ikhuẹ ne ẹbọ ya fẹfẹfẹ ni rre ota agbọn na, ikhuẹ ne a ye lala, ikhuẹ ne asọn a rre mianmwẹ rrie, wa gu ẹguan vberriọ, I will tell you who am I. And so? U ma rẹn erha mwẹ. Ke ebi ni tẹ ni kosko yo. Epa, eni wa wu uwa ya na, iran dẹghe ye ke uwa. Eh? Ọ wẹ ne uwa kpa te uwa yin ọ, wẹ hẹn nẹ. Epa, wẹ, I have not to say. Emwi ọkpa kan nọ khin is, I tama ruẹn nẹ, uwa, ena na ne uwa do na ma kan mwẹ. Wẹ vbe ku ekherhe egbe ne ọ do a gu mwẹ guan wa, wẹ ọ ya mwẹ rre oya. Epa, I tama ruẹn nẹ, o i ghi rrie o. I tama ruẹn nẹ, a mẹ vbe ye. Uwa rọnmwẹ, uwa rọnmwẹ. Ya ma ra ni lọ da fọn. Come on, sit down here. Eh? Tota. Owa wu mẹ. Zegele wana. Agbe wa ye wa gbe. Sha, sha, sha. Sha, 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 sha. Na le la, wẹ zẹ ji yan. E Joy. Ọ wẹ ne irẹn ya vbe ya shine. Ọnii iran wẹ ne iwẹ ẹbo nẹ. Ẹ i mẹ. Ẹ, trust you well. Iran do zeke yọ vbe guy. Yọ, yọ, yọ. No. Ọ vbe kpẹ, no, we say, Peter, Peter. Oye ebuebu. Ọ wa rrie evbare. Iwinna na wa ma wẹ. Ọ wa ma wẹ, uwa enjoy iwinna na. Ọ ma mẹ gbe. Wẹ ya enjoy iwinna na na. Erha uwẹ mẹ khian kpọn, erha uwẹ ne ọ wu. Emẹ khian kpọn, rhunmwuda erha uwẹ wu ne mẹ ya ma. Erha mẹ. Wa yọ ni kha. Ikhuo ghe mẹ na te ya viọ emwi ne mẹ guẹ, mẹ na te ya viọ ladian. Before ọ na do miẹn uyi, ọ na wẹ iran rhie iwinna mẹ. Like play, like play, like play, like play, like play. Ọ na rhie mwẹ ye emwa na. Emwa na ma mwẹ nian. So, erha uwẹ ni ne ọ wu ni, ẹ i mẹ khian kpọnmwẹ wẹ ọ wa wu sẹ. Agbọn na, emwi rhia ne emwi eso ya ma. Erha uwẹ na fian wu ne imẹ ya ma. Erha ni tọrọ dọlegbe wu ẹdọ vbe. Te uwẹ rhọnmwẹ imẹ na? U tie ẹbọ ne erha mwẹ. Nosa, ya yin mwẹ emwi ne u ta. Peter, erha uwẹ a vbe wu ne agbọn ma wẹ. Ẹ ye rẹ ne ọ vbe ya make ẹre. Erha imẹ a wu, agbọn ma mẹ. Erha uwẹ wu ne imẹ ma. Hai, erha imẹ a wa wu, agbọn dẹlegbe ma wẹ. Rhunmwuda erha imẹ mwẹ iyobọ ne ọ ye, erha imẹ is minus one. Erha mwẹ network. Ẹ o, one single network ẹ rrọọ. Ẹdẹ ọ ma wu ni, wẹ ne erha wu ne uwẹ. Erha imẹ a wa wu nia, e device mẹ a ru gbe wa na. Peter, wẹ otọ nana, ọ ma la ọtẹn mwẹ. Ẹ o, zẹ yọ. Udi na wa gue joke kiri. Sanyan. No, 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 no. Hallelujah, Peter. Peter! U wa tie ayọn wẹ ka wa dabọ. Iwẹ ni ghẹ dọghẹ na. Dọghẹ na nọ, dọghẹ na, de nọ, de nọ, ami o. Ọ rhiẹnrhiẹn, ọghẹ na wa nọ. Peter, miẹn wan yu wẹ o. No, sir. Eh? No, sir, vbe wo vbe ye. No, sir. Eh? Asi wẹ le mọ wa tie ọtẹn mwẹ. A vbe wo vbe ye. Ẹ, brother, wa mu mẹ dẹ. Ebe wa kọ. Okay. Ẹ o, I gha na dẹ, ovbi na do wẹ mu ye, mu kere mu ye. Lare na. Mudia kẹ ne yo igbo eke. Ina vbe ti wele wẹ. Ọ di wẹ vbe họn, Peter. Ọ wẹ ikikẹ kan ne uwa suẹn gbe tọ. Mẹ wa wẹ kedekede mu yi. Ẹ ọ nọ ta. Ọ wẹ ne u do yo igbo eke. Ma ta vberriọ. Ọvbokhan tuẹn. Ọ dobọ ta vberriọ, a ru iyobọ ne ọvbokhan tuẹn. Ẹ? De ne uwẹ ghi siẹn vbọ na? Ọvbokhan tuẹn na wẹ do gu iran bala mẹ nia, u balọ. Ẹ, te u ka ya wẹ eke. Na vbe do tie wẹ ne u do ya wẹ eke. A khian, te erriọ uwẹ ma, emwi wa rrọọ. Iya, ọ te mwẹ vbe ba ya. Ewọ wa ma. Na sa yọn ne ogie. Mẹ wa yọn egbe kere. Ọghe na nọ. Ọ ye na miẹn te ima ghi disturb uwẹ na. Ọmwa ne ọ wa ru otọ wẹ bu wẹ a dee. Ẹ tọ wo do ye oyi wẹ eke. Ẹ wẹ gha khian. Emi do a te ya da yọn. Wẹ gha khian. Ama mẹ khian rrie owa. Do ma da rrie erhunmwu ye vbe otọ. Na o, mẹ khian rrie owa. My brother, tota. Mẹ rre kẹ na te na ni yọn jọn wẹ. A vbe ka wẹ khin, I wi da, wa gha ba, ọ wa wẹ nọ sunu wa. My brother, tota. I tota. Bros. I wi tota. Ọzẹ nọ ye sisters. Oghọghọ, ẹki ne uwa vbe joy do khian vbe ore, ihọn nẹ ehọ mwẹ vuọn, ya ghẹ joy nian, otọ ghi ye, ne uwa vbe ya ru ikuẹbo giẹgiẹ khian vbe ore, lare, ẹ na do lẹgbe uwa, a i tie ẹbọ ọkpa ne uwa vbe ore, a tie eva gie imẹ ne I ya ẹgbẹ. Ẹ, ọ ma rhie ma wẹ I rre ọwọ ọdọ, wẹ I ma rẹn emwi ne I ru, I wa gbe ne egbe mwẹ ye egbe, vbene I wa rre emwa, wa gia lẹgbe uwa rhie ozan kpa gu mwẹ. Ẹ i wa tie meeting na ba ẹdẹnẹrẹ na, vbene u ma na gua guan vbe ẹdẹnẹrẹ na, wa miẹn emwi ne ọ khian sunu. Iye ẹgbẹ, u wa talọ yan mwẹ, erha ima kpa ma rẹn eva. Wẹ di gele wẹ, u miẹn ginna mwẹ obọ, iran talọ yan mwẹ. U wa talọ yan mwẹ bẹrẹrẹrẹrẹ. Ha, u gele mwẹ igho nẹ, te u mwẹ igho kẹkẹ, mwẹ igho sẹ wẹ. Lare mọ rre ovbi ẹmwẹ, ọ ghi mwẹ ẹmwẹ na, mẹ ọ ma rẹn ẹmwẹ ne I ta, rhie ẹghẹ mẹ. I ma ye te wẹ kọkẹ meeting na, ọghọghọ rhie ẹghẹ mẹ ladian. Ọ wẹ ne u rhie ẹghẹ mẹ. I wẹ ne I tama uwa, 7 years ọ ye na wa mwẹ kpa rrie ẹvbo ebo na, I wa de egbe mwẹ yi. Okhian ne uwa khian, uwu meeting ghẹghẹghẹ, fiofiofio, okhian ne uwa khian. Avbe ikhuo ne iran wẹ iran rre owa ọdọ, wa ghẹ, wa ye ẹbo, wa ya miẹn okpia igho, ikpia iran ye muẹnmuẹn ne uwa ya ye ẹbo mu iran. Emwi ne iran ru ẹre ke otọ gha dee, ọ si ẹre ye iran egbe, iran ke do la owa ọdọ, ọ ma gie iran ban. Ya ẹgbẹ. E meeting na, ọ ma gie iran do, wẹ ne iran kpa, ma werriegbe ke otọ suẹn. I tae, ne wa miẹn uwu oye mwẹ, a i do ye rẹn. Ẹ, wa gui o. Jọre, tota vba. Wa ya wa rhie ẹwaẹn ye uhunmwu uwa, ọmwa ne ọ yi ima vẹ egbe ne ọ tie egbe a da zẹ, ọ hẹ ya khian yẹnyẹn nian. Aghọghọ ma gba ne ọmwa fo, ọ wa gba ne imẹ. Erriọ I khare wẹ ikun iran eva na, ọ yọn gbe. Iye ima, ne meeting na ma gie do, ọ ghi die owa ẹre ya. Ẹ i nian do yo ya si ne agbọn ya, rhunmwuda dadọghọ rẹn ke ne ọ do. Wa ghẹ ne ọ vbe guan o, rhunmwuda u sẹtin ye ibo ba rre na, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, wẹ ghẹ to ne uwẹ mu yu, u ghẹ gbuẹ ghe, ọ gha i mọ uwa, vbene I ya ẹgbẹ wa tama wẹ ne dadọghọ gu unu, wẹ ya fẹko wa gu unu uwa. Iye ima, ọkhọ ọkhọ, emwi ya balọ egbe ta. Igho na, ọ ma easy. Eki ne ọ khian iran na miẹn igho iran, wẹ igho ma zẹ vbe meeting na. Vbe ọ ghi mẹ, ẹ i te mẹ tuẹ o. Gu nuẹn, ọ wa rra otọ nọ na. Ọ wa miẹn ma mẹ. Wẹ wa rre usun ne ọmọ meeting na rria. I, ya ẹgbẹ, e meeting na, ọ deziẹn deziẹn, ọ rre obọ na, obọ a na wa gualọ. Vbe gu nuẹn ne u tota ye vbe meeting na. Ọni ọ da wẹ, wẹ tama wẹ. Onisa ne uwẹ kha na, iran hiẹn vbe ẹki. Tota, mẹ ma dẹ, I ma dọgọ mwẹ. Ọna ọre iwẹ ne u bia vbe egbe, ẹwia. Wọn, irhiọ mwẹ ya yo, eni a nọ rre owa ọdọ rhie iran ya yo, eni mẹ vbe rhie iran ya yo, I tama wẹ. Ẹ ọ ghi ke ba ye na, u gia te na rre na. Ẹmwẹ hia ne ọ ye meeting ọ guan. A rhie ọdamwẹ ne u ya guan. Ọna responsible. A guan responsible guan, ya wa mi. Ọkpa wa guan emwa na sin, uwa bẹghe agbọn hia ne fẹnfẹn ni rre emwa na ta edian ta ghe edian, wẹ ọkpa rre emwa. Iye meeting na wa ye a? Ọmwa rhọkpa ẹ mu meeting na rhie ye mwẹ obọ, I ma wẹ ne uwa rhọkpa ẹ gualọ igho, wa ẹ mu mwẹ ni rhie a. Ẹ i wẹ I wa tama uwa. Wa gha te mwẹ, wa gha te si ẹre, wa i do ẹre okpia, wa te si ẹre ne ọ tota ghẹ. Wẹ ya gualọ. Owa rre evba ghẹ ne na yan ọtẹn mwẹ ya wa tọn. Ẹrukpa mwẹ ya kole ayọn. Mẹ ọ tere wẹ, a khian vbe mu ẹhiẹn ne ọmwa vbe gha mu, ne ọmwa vbe gha vbe a miẹn ukpa. Ne a mu ẹhiẹn ne ọmwa vbe nian, ẹrukpa ghi miẹn hehe. Sokpan vbene a gba mwẹ rhie aghẹn ye. Ẹ rhie ima te ta. Ẹmwẹ na fua yan wẹ iran mu rre. Okiekie na nian, a vbe wẹ ọmwa ni khuẹ ọ ghi yan wẹ te iran do ye akpọ ọmwa ne ọ fua ya mu okpebo rre ima ro. Emwi ọkpa ne ima khian kpọnmwẹ Osanobua yi, ọre nọ wẹ ma vbe sẹtin generate ukpa. Kakabọ. A wa zẹ gha miẹn ayọn ne ọ vbe furre wọn yeye. A bakua, tiọnmwa, a bakua. A kpọnmwẹ Osanobua ye evba nẹ. Ovbi ogue ne ọ ma sẹtin de generator nian. Ah, ẹhẹn. Ayọn dẹ la ro ne ọ ya tuẹn otẹn mwẹ. Gele ghe ọta ọkpa o. Iran gele wẹ ọvbokhan ọkpa gele zẹ ẹbo ye ọdafẹn evbare vbe ẹdogbo na. Vbe idunmwu ima na. Iran ne ọ khama mwẹ rriọ gha gie ẹre, ọ zẹ gie ẹre, gie ẹre, gie ẹre, na wẹ, ah, kẹ wo wọ sẹ mwẹ wẹ gie na, vbene ọ ya gie ẹre ma mwẹ. Ẹ owa na. Vbene ọ ma ya gie ẹre, ọ sue ne imẹ yọ a? Ọ gie, ọ ke ye ne wẹ ya, ọ sue ne wẹ yọ. De ọ sue ne imẹ yọ. Wẹ wẹ ọmwa na rẹn niẹn vbe idunmwu, a ya gie ẹvbo, a vbe ya gie idunmwu, owa na. Ẹmwata. Eni ni ọkpọkpa eva vbe idunmwu na. Wa ru, u ma gualọ obọ na, u gualọ obọ nọkpa. Ẹ te mẹ gualọ khian, de wẹ mwẹ fi akpa ẹre mẹ nọ wẹ ọta. Eya, wa wẹ ne I ya tama wẹ. I wẹ owa na, u gha ru gualọ obọ na, a ma ye vberriọ, u gualọ obọ nọkpa. A ma mu iyẹbo le evbare ne ọmwa vbe owa na. Ẹ, ọ ghẹ sẹ mẹ ta ẹre ogieva mwẹ. Ẹmwẹ ne imẹ ru mẹ vbe do mu ma wa. Rhunmwuda gha sunu wẹ yọ, ọna de, ọna imẹ vbe mu ẹn ladian. Mẹ gu, ẹmwata ọrọre mẹ tama wẹ na. A ye ne imẹ wẹ, a ya gie ẹre, I titi vbe ẹvbo na. Sokpan ẹ gbọ na, wẹ ọ ghe dan na khin, a ye si ne wẹ ya gie ẹmwẹ na, emwi dan na, a do ye ne wẹ ya gie ya. Ma keke vberriọ yeye. Ọtẹn mwẹ. De wa da ayọn, u da ayọn ne uwẹ ke a rrie owa wa. Ah, mẹ khama uwẹ wẹ ẹ i re emwa na sunu, de ne u gbagba yọ mwẹ gbe vbọ re? Mẹ ku ye ẹmwẹ na. Ọ sẹ mẹ imẹ. Te u fi obọ wa khama mwẹ, na ye vbọ. De ọtuẹn nọ o, ovbi ọtuẹn nọ, wa khama mwẹ. Mẹ ma. Ya ye ayọn na khan wọn nẹ. Wẹ ne ọ ye na. Wa mu rọgọ na nẹ. De ovbi uwẹ wa rhie ebo yọ mwẹ, wa khama mwẹ, ne uwẹ da gberegbere, mẹ ma break wẹ ta rre na. De wa ghi do iko nẹ vbe idunmwu na, a ma miẹn ne ọ do mu ẹse uwa ro. Rhunmwuda wẹ hẹn mẹ, u gba mwẹ. Ẹ wẹ na uwẹ a rre, uwẹ do mu ẹse ima wẹ ghe emwi ne uwa ta idunmwu na, ọ bọ wẹ khian. A na miẹn wẹ a ma rhie igho guẹ, ẹ ọre I zẹ wẹ ne u na mu owa. Wa kun. Irẹn ruẹn, igba ruẹ. Wa ka ye ẹre. Deghẹ azẹn khin ghi mẹ wa tin. Zẹ vbe ọsẹ, ọ ma khẹke ne u bu mwẹ a die wa do khama rẹn wetin. Na rhie na, na rhie na, na, na. I ya yi wa ayọn na khan ruẹn nẹ. Ọ wo wẹ wẹ emwi dan, sẹ bo yọ gba te gu ẹgu. Ha? U do a fe yo, fe ayo no, mẹ da mu la wa. Vbe de na yo si wẹ na yi. Enu wẹ ya. Wa gbe, wa gbọn. Ayọn mẹ ma ti dẹ a. Ayọn mẹ ma ti dẹ, ne uwa mu ẹvbo rhia, mu idunmwu na, wa mu ẹre rhia guọsẹguọsẹ. Ma, wa dia gu vbe suma wẹ. I vbe do khama udu ne ọ rriọ, ne mẹ kẹkẹ kọrọ te gbe, wa fi ayọn fi la wa. Mẹ ti da ayọn. Ude rhie wa gbọn. Iye ti sẹ ti da ayọn. Can't I buy a drink to drink? Ọ wa sunu wa gbe vbe ne ọ gbe na. Gbe ya fẹ gha ma. Ọ da mwẹ gbe. Ne wa gbe ne okpia gbe vberriọ. Awuye na wa deba agbo. Ẹyẹn ya koko gbe mwẹ. Adesuwa do na. Unu wa si iran eva vberriọ. Udin o. Vbene imẹ ye, I ya ghi mẹ, mẹ wẹ ọnii nẹ, paper weight nọ. Then ọ dan wẹn, ọ gbe ba vbe agbọn yọngọ ni mẹ. I gha lu iran fo, a wa mwẹ. Then ọ van mu mwẹ ẹkan. Ọ ma i tobọ mu eva van mu mwẹ ẹkan. Ikpẹdẹ ọna rrie igho na rinmwian mwẹ. I ma ko na khama iran, I ke forgive wẹ. Uwẹ rere a to otẹ. Ọ na gele wẹ, esi na to yan mẹ. Bit boy ya ni, wa ni gbe igho kua. Khama wẹ, America. Then I take treatment for the insult. But I ghẹ wẹ, a wa mẹ, I forgive ẹ, mẹ na gha die owa. A ma i wẹ, ọ i fi mwẹ emwi, I ya rrọọ owa. Ugbẹn vbe ne okpia huan, ọ dọ ma. Ọ dọ mwẹ, a bọ wẹ ẹzọ na, ọ vbe gbe mwẹ, ma vbe settle nẹ. Ọ na wa gbe mwẹ, ọ na si a re, u ye ru uwẹ vberriọ ni. Ẹ? Wa kha ru. Ma rre emwi ne u kpa si a re. Vbene ọ gbe mwẹ na, I kpa ya mwẹ Peter. Peter i gbe mwẹ, I kpa ya mwẹ Paul. Paul i gbe mwẹ vbe a ghi rrie. I kpa, ma settle ẹre nẹ. Ọ re gbe ẹdẹ, ne ọ re gbe na kherhe ni khin. Erriọ ọmwa Peter, ọmwa Paul kherhe ni khin. Then ọ wẹ office you are on a bad market. I kpa, sẹtin kuro. Aro eva gba nuẹn ni agbọn lọghọ, ọkpa wa ru nẹ, sorry o. Ẹwẹ vbọ? Ah, oyọ ma e. Kevbe? Vbọ sunu? Sẹ mẹ a ye, ah. Wẹ rẹn ne egbe ya wọ ọmwa. Vbọ sunu? Ọ wẹ ne khama wẹ egbe wọ mwẹ, mẹ khian ta hẹ. U fian gẹdẹ, u rhọkpa. U ye egbe wọ wẹ. Ọmwa ne ọ fian gẹdẹ ọkpa kan egbe wọ a. Ọ ma winna bun egbe wọ ọmwa. Sometimes we have to understand. Understand what? Egbe wọ mwẹ, simple. Ọ sunu na yi. Ma miẹn dẹ. Ma miẹn dẹ. Iyọ ọghe iyọ Ọmọsigho, I ma miẹn. I vbe sẹ ọghe Osadeba, I ma miẹn. Ọ sunu na rre junction. Ah, odọ ni rre egbe na. Igho rre ma miẹn dẹ. Get out, uzuọgbe. Madam wẹ egbe wọ yẹn. Eva nọ tara, mẹ vbọ sunu. Egbe wọ yẹn? Yeah. Ẹ kene egbe wọ nian, e madam hia. De emwi ne egbe wọ ba? Osanobua kpa khian wẹ e madam hia vbe owa na. E madam kpa vbọ na, e madam kpa vbọ na, e madam kpa vbọ na, e madam hia. Ẹfingẹdu, owa na nọ ye ẹkpolo, ẹkpọkpan, ẹvbo rhọkpa, de ne ọ khian ye egbe wọ ẹre. E madam hia, e madam wa ka bọ wa hia. Te ọ nọ khin vbọ na? Wẹ a kpa nẹ, ọkpa ti lẹga wa na, koko gidigidi lẹga wa. Ah. E madam wa ka bọ hia, wa oghe ne u nọ tuẹn. Kevin! La owa. Epa, e madam wẹ ne irẹn tama ruẹ wẹ irẹn ọkpa serve master eva ototọ erhunmwu ọkpa. Wẹ ne irẹn tama ruẹ. E madam serve master eva. One more word from you, you're out of this compound. E madam wẹ ne irẹn ta wẹ irẹn serve master eva vbe owa ọkpa. Ọ sẹ na. Madam wẹ ne irẹn ta, ọ sẹ, ya ta. Madam serve master eva. Idiot. Etian vbe ye na. Ọmọ sa, ọ wa vbe ye ẹvbo dọ. Side vbe wa red. Red. Vbọ sunu? Ẹgie makeup ne ọ rọnmwẹ, ẹgie deceive wẹ. Imẹ te ha wẹ makeup na, vbe fit wẹ. I mean very red. Ẹ yes. E guy mwẹ na, ọdafẹn mwẹ. Vbene ọ ya yin these days, I ma understand. Ẹzẹzọ a ghi gui. Are you serious? Wẹ, ọdafẹn mwẹ, I miẹn ya ru. A i miẹn vbe owiẹ, a i miẹn vbe avan, a i miẹn vbe ota. Asansan ọ ghi ya la owa. Ugbẹn eso, Uzọla, ọdafẹn mwẹ ẹ la owa. Ọ gha vbe rre, ne a na wẹ ne ọdọ mwẹ vbe ku, ne a vbe gbọ kiẹkiẹ, ọ na vbe nọ. Ọ wẹ, egbe wẹ rẹn ne ya vbiẹ. You don't mean it. I ma ghi understand, I ma emwi ne I ru. Ekhọe mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ ọdafẹn mwẹ, ọ miẹn okhuo nẹ vbe ore. Ena wẹ ne I bu uwa dee rhunmwuda imẹ miẹn wẹ, vbene uwa ọdafẹn mwẹ nọ, vbene uwa ya ku, vbene uwa ya gie ẹmwẹ, wẹ emwi ya, ẹko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ena wẹ ne u vbe ma mwẹ odẹ, vbene u ya gbe ọdafẹn ruẹ, vbene u ya gba ẹre gie ne otọ, I ho ne imẹ vbe rhie ọghọ mwẹ vberriọ ne I wa rhie. Rhunmwuda ẹghẹ rrọọ. Ẹ te mwẹ ọse o, uwẹ, a wẹ mwẹ na, a wẹ club na, ọse mwẹ ne ọ vbe ya. Ne iran wa ru, wa fian o, I wa rẹn. Sokpan mẹ ma ho ni bu iran yo, because ne iran do si mwẹ owẹ ladian. I believe wẹ, u khian ya mwẹ mwẹ yo, u khian vbe si mwẹ owẹ ladian. Erriọ nọ. Ẹ na bu gha dee. My sister, akpawẹ Osanobua gu ma bu iran. But I tell you, there's a solution. Ma miẹn ọdafẹn ne u miẹn ni, Odosa, ẹ i wa fẹko mu aro da. Rhunmwuda, I na vbe discover wẹ okpia ne ọ go Osa, ne ọ miẹn eghẹ ya go Osa, ẹ miẹn eghẹ ya ota isi ayọn, a wan ayọn fi lọgọ khua, a ma wẹ te ọ khian ya mu ni ikhuo khian. Odosa i rre, mẹ a gha da fun wẹ, mẹ a mu okhuo igbe a rrie owa. I ma yu. Ah, ah, why a ha? Because wẹ mwẹ ẹghẹ na da fun. Akhuo rrie meeting na, iyakhuo rrie meeting na, usiọn rrie meeting na. Vbọzẹ ne I khian na ladian? U yin vbe okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Okhuo ne ẹ mwẹ ẹghẹ ne ọ da fun ẹn, ẹdẹ mwẹ ẹdẹ ne ẹ ya gualọ obọ ne ọ winna nẹ. Wẹ okhuẹ? A i miẹn eke ne ẹzọ ye, my sister. Ma wa gui, sokpan a vbe gui, a wa vbe settle. Odosa, ẹ i lele, egbe na fu mwẹ rre. Wẹ na gele aro ne u gele gu ọdafẹn ruẹ ye obọ vbene u gualọ ẹe. I guẹ wẹ na, u gie ẹbolo ye erhunmwu, gie ẹko ruẹ vuọn ne erhunmwu. Avbe emwi ne ọ ma khian ẹre na ne u viọ obọ lele, u viọ obọ hin vbọ. U do gha mwẹ ẹghẹ nẹ, ẹghẹ ne ọ rhirhi ya gualọ miẹn, ẹbo vbe sẹ nia. Sẹ hia, u rhie ẹre ne Jesu. E pastor a gha preach, ọ ru ẹmwẹ agbọn ẹn. Ọ ru vbene ọ khian ya dọlọ emọ mwa mwẹ yi, ọnii ọ khian rrọọ orhiọn. Ẹ ọghe ọmọ ne okhuo mu nọ na. U gha mu ẹtin yan Osa, vbene Osanobua ẹtin ru. Gu mwẹ guẹ guan, okpia ne ọ mwẹ okhuo nẹ, ọ na ye odẹ ọbo khama obọ wẹ iran rrie okhuo vbe. Okhuo ne ima na kue nẹ, ọbo i wu ukhunmwu nẹ ne ọ ya rrie okhuo vbe. Sokpan ọkpa nọ, ẹ i te bu pastor khama pastor wẹ iran do rrie okhuo vbe ba okhuo ne ka rrie nẹ. E pastor ẹkue, ọ khama ẹn wẹ ọ rrie okhuo nẹ. So ọnii ọ sẹ ne u khian na rrie ọdafẹn rrie egbe Osa. Odosa na, ẹwẹ, ọnii wẹ khian wa ta imẹ. Ọna wa surprise mwẹ ne uwa. De ẹtin ọkpa ne ọ sẹtin Jesu. Wa gha wa rẹn wẹ e pastor ọkpa wẹ miracle ọkpa, a kpẹ khian ghẹ te ọ ye odẹ ọbo, ọbo na rhie emwi nẹ. The miracle ne Osanobua ẹtin ru. Odosa lele my sister, ọ vbe ghi rrọọ. U ma understand. E command ni ne uwẹ lo ni, ne imẹ na wa rre ni, I do gha ọdafẹn wa le evbare, ọ khuọmọ, ọ wẹ emwi ya nuẹn. Emwi Jesu na, ọ wa winna. Agbọn ẹtẹ ẹmwata. Ẹmwata iran gele ta, a gele miẹn ne ọ na vba rẹn. Vbene ọ rhie khọn wẹ tae, sokpan, u gha rẹn ọnẹkun wẹ ọ gele sẹ otọ, Jesu ọkpa khian ẹtin wẹ nuẹn o. Wẹ sẹ, irẹn mwẹ ne u ta. Lare, de wa mẹ nodẹ? De ne u gha ru nodẹ? De ne u gha ru khama ọdafẹn nodẹ? Imẹ wẹ ne imẹ tama epa ne imẹ miẹn. De ne u miẹn ne u ta, de ne u miẹn? A gie wẹ uhunmwu? Ẹn? Lare, idẹghẹ ne wẹ wa na khan wẹ nẹ. U miẹn iwinna ne vbe yọ vbe? I ma miẹn. Iwinna khan wẹ ne emwa na, egbe wọ wẹ nẹ. Dẹghẹ rriọ, emwi ne u ru ne u do rẹn guẹ danmwẹ. Perere, perere. Owa nẹ, ena do wẹ cleaner. Mua, ẹ messenger. A gie wẹ uhunmwu? Imẹ wẹ imẹ gu epa clean emwi ya fẹ. Lare, owa na, e cleaner ọ u do ru. Ẹ i messenger. Ọ ma khama wẹ ne u rhie miẹn owa ne u khama irẹn. Ne ọ ma gu understand vbe uwẹ wẹ, ẹ ya wẹ ọga ghẹ wẹ ọga landlord owa na. Mẹ ne okhuo, mẹ ne rre osẹ control owa na. Ẹmwẹ ne imẹ ta final say. I ya wẹ na khuo ladian, I ya ta ne mu lọ gbẹ nẹ, you are out of this compound. Wa khu mwẹ fua. Kabọ, u dẹ gbe ya rhie ticket ne u ka do, ọ wẹ ya rhie ma kpele center Lokotoma. I ma miẹn iwinna vbe yọ vbe, te wẹ ne I wa te kere vbe ne imẹ miẹn, wẹ ne I wa. Dem no miẹn, mẹ gie wẹ uhunmwu. Ẹ? Te egbe try, ukpẹ kan ya fi ọfa wa na rre. Wa, ya fi ọnii, u te gbe la compound na. Lahọ. Una wa ye. Ne ikpagbe a? Dama. Dama. Wow, dama. Ọ vbe wẹ gu. Ọ vbe mẹ gu. Dama sa. Kẹkẹ. Wa gbọn. Yeah. Emwi wa ma ma. Ọ wẹ mẹ. Desuwa. Desuwa. Baba. Desuwa. Baba. Wo wẹ mẹ. In my own compound. U mu gba bu mẹ a die owa. Ne ọ do a fu egi ne ọ do Desuwa. Ọ wa fu egi ne ọ do, u ke wa ghi o Desuwa. O bu ẹdẹ tuẹ. U wa la rre, vbe la okun na wẹ mọta. Wa wẹ ne iran ru, baba? I, u wẹ na wẹ no ru. Ighe school zẹ mẹ a. U rhie mwẹ ye iwinna. Gu mwẹ ye emwi ne imẹ khun igho. Desuwa. Ọ wẹ ivie okpia la wa. O bu ẹdẹ tuẹ ye. Emwi ne wa le bọ Desuwa. U ma de ẹmwẹ otọ. O bu ẹdẹ tuẹ Desuwa. U mwẹ igho. U ma zẹ ne ima. Ẹhẹn, vbene ọ khẹ ma lo agbọn ima, ọ ma kan wẹ baba. Iye. Egbe uyinmwẹ na, uyinmwẹ da ye mwẹ, a na miẹn wẹ uwu kẹ ye mwẹ. A rhe miẹn ye kherhe baba, I yerre, emwi ya rrọọ mwẹ rere. I wa yerre baba. Vbe ukhuọnmwi, ẹgbo ni ye mwẹ la. Ọ na mu igho lele erha vbe rre khian, ne u miẹn ke na fi. Ọ zẹ ura agbọn mwẹ ẹdẹ na. Wa gha. Vbe uwu ghi sobọ vbe ẹkhu ye mwẹ, wa o baba. Wa o, u na kie ẹkhu. Iran na mu. Ọ zẹ, na sẹ ọghe iye mwẹ ne ọ rrọọ ẹre, ghi ma ni vbe rre agbọn vbe ẹdẹ nẹ na baba, emu eva ne mẹ. Wa o, igho ma zẹ ne ima school ma rrie ima ye. Ọ te mẹ nọ diọn baba, ọ kpe ma lele idun khian. Ọ kpe ma, ovbi ẹre ya sọta, ọ kpe ma lele idun khian. Ẹna na do miẹn wẹ, ọ miẹn iwinna owọ mwẹ ọkpa vbe ẹdẹrẹ iwinna cleaner. Baba, vbene uwẹ na mwẹ igho wẹ rre agbọn. Ena ma, ọ ma. Kunu Adesuwa. Igho ni wo mẹ, mọ gbe yu a. Mọ gbe yu a. Ẹo, Desuwa, ẹmwẹ wa fọ unu ẹ. Ẹmwẹ fọ unu Desuwa. Ee. Ọna ma dẹ khe iwinna wẹn. Ah, ovbi iye mwẹ wa rre hospital. Ikhunmwu, u ma vbe bọ wẹ ne okhian, a ma vbe te okhian zẹ yọ ẹre. Ẹ, otu wa ne wa gba ọghẹ. Ma ya rhuanmwẹ. Ah, rhuanmwẹ, ọna ma khin iwinna wẹ ye yọ rhuanmwẹ. A wẹ mu ma vbe rrọọ, ne u ya to wan rẹn. Ah, orhuanmwẹ vbe okhuo wẹ. Okhuo wẹ rrie wa ne ọ biẹlẹ ọmọ ne uwẹ. 170,000 kẹkan. Ẹ i dọtọ wẹ na rrie rre. Ọ ghi ye mwẹ rrie oya ba evba nẹ na. Ah, orhuanmwẹ. La owa u ladian. Hah? I wẹ la owa ne u ladian. I la owa ne I ladian. Orhuanmwẹ, I rre nẹ. Igho vbo? Iya, wẹ la owa ne I ladian, I rre nẹ. Obọ ẹka ya la owa ladian. Igho, vbe a mu yi? Ọmọ wẹ khian. Vbe a mu igho yi? Orhuanmwẹ, ovbi iye mwẹ gha wu. Ovbi iye mwẹ gha wu. Wa ya gba wo yi wa. Ọ gha wu. Ya gba wo yi ẹ. Ẹmwata. Ọnisẹ, ah, Ọnisẹ. Kọ ọmọ bọ khian. Wẹ Ivanuka, ọmwa ne uwa ru da Ivanuka na ma wu nẹ. Ta, wa ha. Igho ọmwa ne uwa ru da Ivanuka na wu nẹ. Peter, eyu ẹvbo. Ru mortuary. Wẹ gba ọghẹ ya. Ẹmwata. Did you look for it? Peter. Ẹ Peter mẹ. Don Peter mẹ. Eyu ẹvbo. Desuwa. Desuwa. Sir. Uwẹ ye evba ni gu ẹguan. Desuwa. Ẹmwẹ ya fẹ ne u ta ẹbọ yọ, ọ wa gbe mwẹ egbe. Iyakha ọ ma gbe mwẹ egbe, ọ ghe ta. I wa ye ọmwa ne a mu amudo wa kue. I ye fi ẹtẹ. Orinmwẹ, etin iyuẹ, ọ ya mwẹ do gbe uwa, uwu ne ọ kan iyuẹ, kakabọ. Igho ne imẹ lo ne iyuẹ, ọ rẹrẹ. Ọ si ore rẹ na mẹ wẹ iyuẹ ye khuọnmwi nian, I ma ye zẹ ye iyuẹ, rhunmwuda etin iyuẹ, ọ si ẹre. Ẹ i na hẹ ne etin iyuẹ ne iran ya gba ọvbọ ọtẹn iran. Sokpan de te imẹ vbe uwu ni ghẹ ọ gha gbe iyuẹ, I gha ke werriegbe vbe ohu ne I gha mu, igho ne imẹ ya lu ẹre ye uwa ru. De te igho ne I lu ẹre ye uwa ru, ye uwa ọre agbọn nene na. Sokpan vbe ọ rhirhi gha ye nian, uwu ọ gbe nẹ ọ dako, orinmwẹ lahọ ya bọ mwẹ. Keke ne iyuẹ rhirhi gha ye nian, ọ bẹghe wẹ ẹmwata ẹ i ta. Iyuẹ ọ vbe ye okhuo mwẹ bọ mwẹ keke ne ọ rhirhi gha ye. Ọmọ baba, a sẹ ne iye mwẹ ma wu lọ. Orinmwẹ, sokpan ọ ghi kpia wẹ do a viọ la owa na ọrinmwẹ, ọna ma vbọ. Baba na igue, igue ẹguan mwẹ ma keke. Igue. Ọ ghi kpia ni, iran gba khian baba, vbe church member mwẹ ya khian do a nẹ mwẹ vbe owa. Ẹmwata. Wa mẹ nọ ọrinmwẹ, gbagbe, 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 gbagbe. Ọrinmwẹ lahọ. Wẹ ma mẹ ẹmwata ọre a tama egbe nẹ nian, wa wẹ nẹ ban, emwi ne uwa ru vbe agbọn, de sukuru a yo, emwi ne a ru gha ruẹ o, u do khama mwẹ, I mu egbe ne ya zẹ igho ni nuẹn. De sukuru a yo, I ya zẹ igho ni otọ rẹ, a zẹ igho nuẹn. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, Samuel ya kpa o. Samuel ya kpa o, wẹ ne uwẹ i viẹ. Iye, vbe gbe yi igho ẹvbo na, I rhie nọ ni, vbe manage. Ya yi vberriọ. Ta sẹ owiẹ, de emwi emwi ne uwẹ yi igho unu ka ru vbe owa na? Oh God. Ejima, a wẹ na tae, emwi wa bun ne ọ ye igho ru. Ẹghẹ na mu million million gbe, wa na complain ẹghẹ ni. Ẹghẹ ne ọ ma rhie okhuo. Ne ọ ya rhie okhuo nian, mẹ ne ọvbokhan rẹn, u ka rọ o, ọ zẹ igho mẹ. Really? Te a kpo sẹ. Right. Enogieva, ọ do zẹ ne iye mwẹ. Okhuo wẹ khin na, wẹ emwi ne ikhuo lu igho ẹre. Ogie ne wa sẹ vbọ, ọ wa re etẹn mwẹ ne giẹgiẹ. A zighi school ne iran o, a do ukpọn o, a rrie evbare, urhu a wa mwẹ ye. Enu ẹdẹ zẹghẹ ọkhọ na wẹ, mẹ na ghi mwẹ ra. Te erha mwẹ ye rre ọba na, mẹ ọghẹ ba ẹre, ọ sẹ ọna. Egbe igho vbe complain na na, ẹghẹ sẹ vberriọ nẹ. You must always take ẹmwẹ ne u rhie nuẹn. Erosi, Wẹ ọ guan na, ọmwa rhie iyeke ruẹ. Rhunmwuda iran wẹ ọvbokhan ma mwẹ emwi ne ọ ye egbe kọ, egbe uko gie uwu. Rosi, wẹ ọ guan na. Mama, mẹ ọ guan. Ẹ khian kabọ da mwẹ o. A deghẹ u ma yi mwẹ ose rhunmwuda, a wa mwẹ kabọ lu igho yan mwẹ nẹ. Ọnii a rẹrriọ. Really, mama, iye, ọvbokhan mwẹ ta ẹre nẹ. Ẹmwata rrọọ wa ni khin. Ọvbokhan rhovbiẹ mwẹ nẹ, wẹ ọvbokhan ta ẹre nẹ. Ọ ma rhovbiẹ wẹ ye. Ọ gha re ẹbo nọ, I ghi mẹ ọ biẹ ọgban nọ vbe aro wẹ. Iye, no, ẹ ti lu ẹbo mẹ, ọvbokhan mwẹ ti lu ẹbo mẹ. Ẹmwata nọ rre ẹmwata wẹ na. Wẹ sẹ ọghe ẹbo ni a yi. Ẹmwẹ mẹ di ni ye, ẹmwẹ mẹ di ni. Mama. Mama. Wẹ ne love wa yan sẹ na. I vbe lu ẹbo ba na. Mẹ a lu ẹbo ba nọ na. Uwẹ sẹ dẹ yi. Ẹmwata. Iye te kẹ vberriọ. Agbọn agbọn na khin. Ọnii ẹ do kpọ. Iye, ya do mi rẹ. Erosi, u mu mwẹ miẹn ọmọ nẹ. A na ghi miẹn wẹ 5000, ọ i mwẹ ghi rhie mẹ vbe uki ne I ya rri evbare. Ija, ija. A vbe egbe. Vbene u gualọ egbe yi, a wẹ na gele tae, igho ne u su ya rri evbare. A i ko wẹ ne ọ kpa ruẹ yi. Ọ mu obọ ne giẹgiẹ ẹgbẹ unu rri evbare na. Wẹ sẹ wẹ ya rri evbare? Ọnii sẹ, ọnii, let's go. A wẹ na tae, e risk ne ọ kha ye vbe egbe vbe uwẹ. Mama, emwi bun ne I manage vbe egbe vbe uwẹ. So, ya manage igho ni. Ya ko gha vbe rẹ, ya manage ọghẹ. Mama, take everything. Let's go. Ta sẹ wẹ wẹ na khin na? Ta sẹ wẹ? Erosi, a vbe egbe o. Uzọmwa mẹ vbe oke. A bẹghe iku mẹ ru na nian. Vbene ọ wa rhie obọ yan ruẹ uhunmwu ẹre na, vbene ọ gu ọvbokhan mu picture. Josephine. Sir. Ibu ẹvbo. Iran gua owa mwẹ. Ibu ẹ gua owa. Wa mọ na rrie. Owa wẹ mu ẹdẹ. Vbọ sunu? Ma wa owa mwẹ gba gui. Wa vbe owa gba gui. Ugbẹn, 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 wa gbe mwẹ re. Ma wẹ ke gui kherhe, wa rhovbiẹ erha mwẹ, rhovbiẹ iye mwẹ, I na wi die owa wẹ. Ọnii wa sẹ ne uwa ya rre emwi kpa hin uwa owa rria. Wa vbe owa gba gui. Ẹ, u na rre emwi, u na wi u bu imẹ die owa. U die owa na na gui. Wẹ na sẹ emọ a, u na wẹ u bu imẹ die owa. A Josephine. Wẹ khian ghi tota ye emwa na, emwa na gua. Wa ni vbe ore na. Vbe ọ na ye uwa vberriọ ẹre, wa wa ya okọ nẹ wẹ, erha uwa mwẹ owa vbe Ẹdo. Ah, ọtẹn uwa kpa ne obọ sẹ ọre vbe mwẹ owa vbe Ẹdo. Adafu uwa te wa gu uwa guan, wa wa rre emwi, wa kpa sẹ a. Ghẹ vbene I ghe ruẹ na, mu ekpo na nu werriegbe. Baba, u ma rẹn emwi ne ọ sunu, u mwẹ la owa nẹ ne I gu ruẹ guan. Na mwẹ, la wo wo, gia ka hin unu ẹn nẹ lahọ. Vbe ọ rre unu ne ọ tae? Egbe ọmwẹmwẹ ne ọ vbe tama ima nian. Te ọmwa gu imẹ guan, ẹ i rẹn. A owa ẹre ọ khian bu imẹ a dede khama mwẹ wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Ẹ i rẹn. Ẹmwata ne ọ gbẹn ne irẹn ghi rre nẹ nian lahọ. Ma wẹ gui vbe owa na. Ma gui. Ẹhẹn, inu gba wẹ ghi rre emwi, u na wa kpa. Ẹ o, I ma kpa, ya ghi rrie. Wa na rhie ogba ba yọ iyeke na. I ma rhie ogba ba yọ iyeke. Ọ wa muẹn. Ẹ o na. Wo nu rre emwi ne u lele. I lele, I yo. Ẹhẹn, wa ye obọ dun mwẹ yi. Ọ ma khian, a khian ma. Lahọ. Wẹ mẹ mẹ. Ọ wa vbe do ye ekhue mu mwẹ. Wẹ a khian nẹ nian. Wẹ mẹ, keghe wẹ na. Ku ya bẹghe iyeke wẹ. Ọ, a gia gia wẹ ya. Ọkhọ, ọkhọ na mẹ la. Wẹ! La, la na ni ọkhọ, ọkhọ la. U look here. Okhuo na, u look here. U wa look here, baba na. Ah! Wa wẹ yi. Ọya, wẹ wa yi. Lẹwa, lẹwa, ma gbọdọ. Gay! Honey. Ọsẹkpẹ wẹ I gie egbe ọkhọ ruẹ, eh? U yo vbiẹ Ghana, eh? Wa fẹko de kherhe kherhe, wa ku ebo yi bo yi lẹga wa. Wẹ mẹ te imẹ mudia khẹ ọmwa na sin. Gọe, imẹ te ikuku idian love na, eh? Na lẹga wa ni, so fẹko la rre na, come on. Sẹ emwi a re, ẹdẹ ne ọ họn bia họn. Baby. Iye nọ ni sẹ na. Hey, baby. Ije. Ebo. Ije, na mẹ. Ao mẹ, ao. Ije o, ije mẹ o. Lock mẹ wa run against mẹ. Ije, na mẹ, ao mẹ. Mo na hin, ebo. Na mẹ la wo wo la o. Ebo nọ na mẹ. What? Ebo nọ na mẹ. Oghọghọ. So tu ya wẹ ebo? La o, la o. Na mẹ, u bẹghe. Imẹ wa dẹghe ebo. La o ghẹ bẹghe, la o. Ọbo wa bẹghe. Ọ wa ọmẹ gha ro. Ah, ẹyi kha. Mo gba, iyọkpọn, ikpolo. Nẹmẹ, ẹmwẹ na vbe jọ ẹgha ta ni ẹmwata nọ. So ẹmwẹ na vbe jọ ẹgha ta ni ẹmwata nọ. Ẹyi ẹmwata nọ. So ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ, nẹmẹ, nẹmẹ, ẹmwata nọ. Otọ ni bẹdẹ isi a isi kere a de. Ite we take a risk ya mu ladian na. Una do mu mwẹ lawo, lawo, nẹmẹ. So tu wẹ gele wa wẹ bo. Chai, I've been a fool all this while. Ije, ije wo avbe o. Ije, avbe wa ru, a wa ru fo. A wẹ vevani. Te ọ khian ru gberra egbe. Nẹmẹ la o. You will remain blind. U vbe khian wa rua o. La wo wo nẹ. Oghọghọ. Nẹmẹ la o. Osanobua. Ebo. Ẹko gualọ ye. Gualọ emwa na, gualọ, gualọ, gualọ. Nẹmẹ o. Ije. Gualọ, gualọ, gualọ. Gualọ emwa na, gualọ. Ẹko, ẹko, ẹko. Nẹmẹ la o. Oghọghọ. So wa gele wẹ bo. Anybody can. La, la, la. Oghọghọ. Ọrhuan, la owa, I wẹ la owa, ẹ otu ẹre. A ru ọmọ odẹ, a do ru ọmọ vbe obọ uwa. Ẹ o, de emwi ne ovbi mwẹ ru yi, vbọ sunu na? Ne I ya ru ọmọ vbe obọ uwa, egbe ma ghi yọ kẹrẹ ne ọ mu yan mwẹ. Erha Osi wa mu mwẹ miẹn mwẹ ọmọ. Wẹ gu mẹ guan, vbe ovbi mwẹ ghi ru na, vbọ si ẹzọ, vbọ khin? Kẹghẹ ne a dee, ovbi mwẹ ghi rhie ighe evbare mẹ. Rhunmwuda okhuẹ, ọmọ ni yo mwẹ biẹ ọ ghi yo mwẹ egbe mwẹ. Ẹmwata, wẹ ye rre owa nian. A ru ye rrọọ. Ọ wa wa ka ye. Dẹdẹ ọghe rre owa mwẹ. Dẹdẹ ọghe rre owa mwẹ. Ẹ. Owẹ ma ye ukpokpo gbe uẹ. Ọ ma ye ọpia khu uẹ. Ẹ lesi wẹ yọ na. Ghe egbe ne uwẹ mu nian, ovbi mwẹ ghi zẹ yọ mwẹ re. Wa vbe okhuẹ ovbi mwẹ ghi kun igho na. Irẹn gbo ni la, I ke miẹn okpigbu na rhie ovbi mwẹ yi. De erriọ, a wẹ meet ẹ, ẹ ma te ya ghẹ vbe ẹvbo na. A ghi kpa ẹwaẹn nẹ nian, ọ khian ọghe uwa. Avbe ọvbokhan te ya ghe Rosi o. Sokpan vbene I ghi ghẹ ẹre na, I ma yayi ighẹ ọ gha bọ nọ. Uwẹ ọmọ wẹ wẹ mikọ vbọ a? Lahọ, imẹ vbe do rinmwian uwẹ. Imẹ vbe ye ọmọ ne uwẹ ne egbe vbe ọkhọe. I ma ya nu da ru ẹmwata imẹ wẹ ovbi mẹ, owa a zẹ vbe unu imẹ, ighẹ ọ vbe dodo unu. Dọghọ vberriọ ne ọ wẹ tobọ ọmọ vbuẹ. Mẹ ya do uwa biẹ ra? Ma rhie obọ gate mwẹ rre. Mẹ vbe ma gbọn do tama mwẹ. Ẹ ta vbe odọ ne egbe ọkhọ mwa. I rhie obọ gate wẹ rre. I ma do wa vbe do mu mwẹ miẹn mwẹ ọmọ. Osa ni ga nọ wa o. Osa ni ga nọ wa o. Ahian, ughọre, ọ werriẹ deghẹ ẹgbẹti. Wa do yanyan ma mwẹ. Ẹ ta vbe odọ ne egbe ọkhọ mwa. Erhunmwu ne imẹ wa na nẹ ẹkpo ma rhie a dee. Ne ọ rhie ukpa ẹdẹ agbọn mwẹ ne agbọn mwẹ ke na ma mwẹ. Ọ ghi wẹ mẹ nẹ, wa do mu dobọ yọ mwẹ egbe. Wẹ miẹn vbe ukẹdẹ do, na do talọ ma mwẹ. Egbe ma rran wẹn. What a nonsense. Osas, gini gini ọkpa. Girlfriend wẹ ni wo, it's okay. Ma rhie ọnii ne egbe rre. Ao, mẹ de tie ẹre. Wẹ wẹ, a wa ye ọmwa emwa yọn. Ulẹ okhian sẹ emwa nọ, ẹwẹn iwan nọ. Ọ si ẹre na nọ na na, a ghi emwi na wẹ sẹ ayọ wa, u rhie ẹre ne egbe rre. Ghare, uwu ne ọ gbẹn ni khin ga, irẹn gu ye ẹvbo rẹn. Ọna uwu ne ọ gbẹn, ọ ghi uwu ne ọ gbẹn na wo. Wa miẹn girlfriend ọghẹ. Emwi ne ọ yọ emwa la, ovbi akafa. A wa gbọrọ akpẹrẹ kherhe, skirt ne ọ yọ. Ọ gha bu ẹse uwa, u yi iwinna. Mẹ wẹ ne ọ yọ, ne ọ miẹn eke na ye ẹmwẹ. Guy, let me tell you something. You know, we guys, you look so now. It's very bad. Iran tobọ ye native. Ewo ne ya fian. Ah, be wo ni sian. Eso rọ ne mẹ Facebook. Mẹ wu ne post, e network ya wave. Oh boy, agbọn na fi were ne sha really. Dede ye ka vbe ne mi. Tẹmwẹ, ne I gha ma, ne ima wa ta na ya fẹfẹfẹ. Vbene I rre ọmọ vbe mu ya koko mu wan rre. Eh? Erha iran vbe ya mu egbe, ne iran sẹ, erha iran vbe ya yin, ne iran sẹ. Ayo, my brother, ayo. Last week, ma na ye, ma wẹ na wa rre ta ladian, ma na ya ye. Vbe akpa wa viọ vbe ẹre, iran wa ye swimming trunk. So iran wa dindele ku swimming pool, fia fia. Ẹvbo hia bi yo bi rre. Ekhue ma mu iran, wẹ wa ghe emwi ne iran yọ, iran ba nuan. Ẹ ma vberriọ, ẹdẹ na khuẹn iran wa vbe wan rre, iran lele ẹghẹ iran vbe ghẹ wẹ, emwi rre evba, egbe na ghi iran mu. E teaching nọkhua, iran wa rre ne iran ni, iran gha wan nẹ, iran do khin imọ na wa la lọ aro. Ẹghẹ nẹdẹ, okpia na do tutu okhuo, wa ghẹ wẹ egbe emwi yọ ma de yọ sẹ, ọ wẹ egbe la wa dẹgẹ ya. Iye emwi ne ọ ma. Kakabọ, my brother, how are you? But ne imẹ wa rẹn vbọ, erha iran vbe iye iran, iran fi wetin iran expose iran. At the end, iran expose iran to danger. Ọmọ ne ọ ma gba vbe 2 years, ne wa tie a year and 6 months. Rhunmwuda ikebe wa ye viọ ọkpọ. Iya wa khuẹ wẹ, baby, see your bum bum. Me go suffer. Ẹ, ọmọ vbe nọ ni 18 years, ọ suẹn iwinna rẹ, under 18, ọ like nẹ. Hey, sister Koyo. Baby, how are you? When I be a call, when I carry on. Ẹ o, I na tie aro ghe ne ọ ko da obodo nọ. Ah, okay. Èmi a vbe ye nọ. Guy, de ma gba ka baba na. Oh boy, eh. Lare, lare. Ugbẹn jọ nẹ. Emwi wẹ jọ na. Epa. Uwẹ gba nọ na. Ọna wẹ rẹ wa. Come on, get out. Ọkhọkhọ, wẹ ri agbọn ya. Mana gbe nonsense. Ija, I ma rhie ye owa. Ọmwa ye mwẹ na wẹ uwẹ na bu ivbi iye eva lovbiẹ. I wẹ uwẹ bu ivbi iye eva lovbiẹ, isan mẹ ye unu ta. Huh? Brother, ma sẹ vberriọ na, ọna emwi wẹ wa ya ye. Ghe mu gbe egbe mwẹ otọ ọmọ na, emwi na na ma na. Are, ọni wa sẹ. Ọ vbe viẹ eva. Gu mwẹ guẹ guan. Do ma rẹn, a rrie owa ne u ya gba owa, ne u ya dọlọ owa ruẹ yi. Owa ya miẹn yi. Mẹ wẹ a nọ. Mẹ wẹ a nọ. Ẹ i wan na do a control ọmwa vbe. Ivbi iye eva, a ka ọnrẹn ka ẹre na. Ẹhẹn, unu mwa na ka mwa. U jọ ni wan ni bu. Ọghọ, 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 ọghọ. Ivbi iye eva. Ẹmwẹ ne uwa kẹrẹ, ne uwa wa rrie oye. Fẹrẹrẹrẹrẹ. La rọ tẹn mwẹ ghẹ ikpa wa rrie yi. Ọkpa ima khin, ha? Met. Love ọ met vbe odẹ. Iran ne ima ru na rẹn, Nosa. They look ya run against wẹ ne u ru na. Wẹ run against wẹ. Vbọ khian run against mwẹ, wẹ driver ọzuọ ne ọmọ tẹn mwẹ khian. Ọmọ na kpe họn ni nẹ. Ọ wa de boy họn. Wẹ a gha balance nọ. Fu, fu, fu. Idu ya hiọrre. Ọ na khian ya ghe emwi a dee. Ẹ, ne ya na. Te unu na ma o. De unu na ma yi. Ba mi yobọ ni di yo, u wa gbe mwẹ ye ẹse. A khian die vbe. Iye mwẹ! Nosa! Iye Nosa! Nosa! I kha mẹ na wẹ iyeke mwa na khia mwẹ ne ọ gu mwẹ lọlọ. I gha khama wẹ na ọ khia mwẹ, u ma ye dee. Ọ gu mwẹ lọlọ, iyeke mwẹ na. I want to wa cross the boundary. Rosie, mẹ ma tama uwẹ ne to gba kọmọ wa wa. Rosie! Nosa! Ọtuẹn ne ọ tiọn, ọvbokhan rẹn. Nosa! Ọwọ khia yẹn. Rose, bili love wo se Rose. Je yẹn nọ. Nosa! Gunu ẹ. Ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo, kama ẹ ma na kia wẹ. Ẹ ma ta. U ma lele Nosa lo nuẹn. Ẹ ma ta. Erika e. Ọ tian kpa nẹ, ọ tie mwẹ, tie mwẹ, ghe gbe ọkhọ mwẹ ghe. Rosie! Nosa! La o. Owo ghi mẹ. La o. Nosa! Rose, la o. Ye, la o. Owo ghi mẹ. Ye. Iye. Bẹ́ẹ̀ ni Nosa mẹ. Nosa! Nosa! Amen. Oh God. Rosie, u mu mwẹ mẹ mọmọ. I na vuọn ne erhunmwu. Osanobua na kele erhunmwu mwẹ. Ugbogbe kua nẹ nian. Utiti kua nẹ vbe okoro Rosie. Ye vbe le erhunmwu ni, u ma na erhunmwu ma na gu mwẹ de ya ti ai. Nosa! Gbọn uwu wa gbọn orhiẹnrhiẹn. Ya mu uwa kpa. Ne I ya wẹ agbọn na, ọ vbe lọghọ. Ne ọ wu wa lọghọ, ọ ya be toilet. Leave my house! Ye, ba mẹ ọ ya tete wan rhuma. Te mu wa. Ó pa ìwé yẹn rè. Rose! Te love wẹ, ko fun mwẹ nẹ. A vbe gba nọ nẹ. Enter the room and pack everything belongings. Rula wa rre. I ma wẹ bo. Ah! Wa pack. Wa viọ rre ne ọ khian pack. Iye rhọkpa. Ọ de, ọ ma rhie emwi rhọkpa rre. U vbe rhie emwi rhọkpa kpa yan wa na rre. Yes. Wa rere. Te ne Osanobua. Iru iru epa edrọsi, ọ ya kpa yan wa na rre. Na. Ẹ, Osanobua, ẹ wu na. Ya. Ena na, no, sir. Ọbọ na. Bible we na forgive. Viọ mẹ, viọ mẹ. Meeting ni. Viọ mẹ. Meeting ni a gẹ. Viọ, wa ke viọ mẹ. Money. Peter! Viọ mẹ. La o. Iye. Igho emọ rọ. Pepper! Oya, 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 Nosa, zame. family nọ. U fẹ gua. Jẹ vbe ẹgbẹe ladian, ọmọ mwẹ ya gha, ọmọ mwẹ mọ ya gha. Ogun wẹ, ọ gbẹn ni mẹ nian. Ẹ na suẹn. Unu ẹ, wa ye gold ya ha. Ifo. Iye. Gbẹmẹ tuẹn, gbẹmẹ tuẹn. Oya, mo ladian. Epa unu ladian, la epa unu ladian. Ọgẹ gba mi, ọgẹ isi mẹ vbe diọn ni. Epa unu ladian. Mo ladian. Bros, we take care. Epa unu ladian. Usawa, no sa usawa, ẹ nọ biọ. Ẹ nọ biọ, ẹ nọ biọ mu ẹ. Ọlẹgba nẹ. Ọmọ ẹfo. Iye, Ogbebanu, Ogbebanu, ma kan. Ogbebanu. Ye ya mẹ, ye ya mẹ. Ifo, ifo ni. Lawo, oni lawo. Iye. Wẹ yan kha. Iye lawo. Leave my house. Iye. Wa gọ didi. Tota. Wọ siẹ na te na. Wọ siẹ. Una khian ogian ba vbe Rosi. Enu yẹ bọ wẹ siẹ na khin na. Ne ọ lọghọ na. I ga ye okhuo nuẹn nẹ. Okhuo ni. Ọ ye mose mose. Egbe ọkhọ ẹ. E picture wẹ kẹkan. Ẹ i rhie ma ẹ. Ọ na kue yọ. Rhunmwuda mẹ ghe dọkha ya dee. Ẹ okhuo je kpe lagwa na. Akhuẹ, mu egbe, ne u gie a khian. Iye wẹ sẹ. Ẹrẹgbọn ye a. Iya wa mwẹ, rhunmwuda nọ, ọ ghi ye obọ lo mwẹ kitikitikiti, ubi na gha dee. Vbene I siẹn sẹ, wẹ mwẹ obọ. Ma kpa eva, wẹ ya wo mwẹ, mẹ a ba sẹ. Ma gbe odin nọkhua ni, gbe yọ, na do. Iran gbe mẹ, ọ ku emwi ya fẹfẹ. Ọ ku emwi ne kpọkpa wa rre. Ẹ gie awẹ sẹ ra, ma khama wẹ ne ọ sunu. I gha họn ọghe mwẹ ye ovẹn, je wẹ de ni fama. Ọ mwẹ gha vbe ka, I vbe kie ọmwa. Mẹ ma gu usun emwi na ya ru packaging vbe a rrie owa ọdọ. Wẹ so vbe mwẹ effect vbọ. Wa khu mwẹ yan, wa rhọrọ ikpẹdẹ ha. Udu na wa tuẹ. Ma miẹn ota ya. Na ota ya, okpokpele ya ota wa na, ma kpagbe. Kara mi, mọ na, ọ. Edi ya ota ya, ya sẹ. Unu ya gin kwa ni. Yo flat tẹtẹ. Eha, eni na ya wia fun, ibiẹka ma te nẹ ye otọ. Iran wia, de na vbe miẹn igho, vbe de pad ye yo. Ma vbe miẹn ya vbe ọgbọn na vbe. Ne wa ba sẹ vbe uwẹ na nia, ne I miẹn bu uwẹ a dee na. Jennifer, wọn na, a gbe fẹn ne ọ rre Eko ni. Ọ na call Jennifer wẹ, irẹn te ya sẹ igho owa for nothing. Ẹ te stay na. And Jennifer pack emwi ne ọ bu iran dee Eko. And ọ pack nian, wẹ a dee Eko, wẹ nọ wẹ, iran kue wa nẹ. All the time, nọ yan. Ẹdẹ ọna. Mẹ mẹ khian tie asa, vbe mẹ ke yin gha dee. Mẹ a bu wẹ ne u la, vbe mẹ, ne u gu mwẹ ota ke wẹ ne kherhe, vbe mẹ 1 or 2 months. Wẹ bo wẹ dry bone shall rise again. Ẹdẹ ọna. Mẹ ke gbe 3, 4 months wa wẹ ya vbe, a i buckle up na, a ni life vbe ye na. A wo kha ya ne wa ta. Mẹ họn ẹn nọ kpei. Ọmọta. Ọ sẹ na rhie wa die zikẹn na owa nẹ. Emwa gua. Avbe gold ne uwẹ ya rhan egbe, iran ghi vbo? Emwi tama uwẹ sin. Ya gha mwẹ ne uhunmwu dan nọ, ọ viọ emwi ya fẹfẹfẹ. Ghẹ, a owa mwẹ, I ya fi alasẹ na vbe tiọnrẹn, a ma hu wẹ. Ugu mẹ ma wẹ, wẹ ne ọ ye kue ne ọ tian owa. A owa mẹ gu dẹ, wẹ na si mẹ na gu mẹ na. Emwa gua. Ne uwẹ ne wẹ mẹ kpa owa, owa imẹ rre vbe ẹghẹ ni. De te imẹ ghi rra da vbe ẹghẹ ni, vbene uwẹ vbe rra da na. Wa dia. Gu mwẹ guan, you of all people. Ọmọ eke ne u end up vbe nian na wẹ hẹn na. Ija, you no dey fall na. Wẹ ne ọ tama imẹ wẹ iya owa wẹ wẹ sandpaper wetin nọ, wa ya ta, wa ya zẹ ẹbọ ni hẹ. Wẹ ma wu wọ control igha owa. Wẹ wẹ nian na vbe ẹghẹ ni. Erha uwẹ ya rẹn dọ. Ẹ te ru ghe, mẹ ma rẹn wẹ avbe na fẹ na lo na ya fẹ mwẹ expiring date. Te irẹn expire na, ẹ tama expire, mẹ ọ ka control iran vbe owa. Emwa gua, e church okeke ne uwa rrie ne uwa wẹ deliverance, eni ọ sẹtin rhie wẹ ye owa. Emwa rhọkpa rre owẹ. Vbene ọ gele wu gie, ẹmwata gele, eni na ya wa wia. Wa kpa nẹ o, u mudia yi ba evba ni gotie mwẹ, ne eke na tie ibiẹka ne iran do kpe emwa. Sa wẹ sẹ wẹ ma kẹ mwẹ ya mu aga na, a gua khian te mu nọ ba, ma ghe tu gin. Wa wẹ wa kpa emwa gua. Rose, a fi sẹ egbe, a ya miẹn ivie kpokpo. Hello. Asọghe. Uwẹ. Wẹ ọvbokhan wẹ biẹ. Hey, siwo, siwo. Ih, oh. Siwo, siwo. Avbe ọta Asọghe biẹ. Avbe ọta Asọghe biẹ. Avbe ọta Asọghe biẹ. Osa wẹ sẹ o. Obọ ọmwa ya dọlọ ẹdagbọn ọmwa yi he, ọse mwẹ, gba ro kotọ o, uki gha yin, obọ ne a ya go sunu ya mwa, obọ agbọn gha ma ne uwẹ obọ ye wa khian tian, obọ ne a ya go sunu ya mwa, obọ. Agbọn ne ukoti, agbọn ne ukoti, wẹ ya ku na. Agbọn ne razor blade o, wẹ ya ku na. Gbarokotọ o, gbarokotọ ne u ya dọlọ ẹdagbọn wẹ yi. Obọ wẹ ọ ye, ẹdẹ ne okiekie. U miẹn wa kpe, u miẹn wa kpe. Obọ ne a ya ko sunu ya mwa he. Obọ, ọ gha wẹ Emmanuel, ọ ghi Emmanuel, obọ ọ ye.